Mông anai, bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ƀing Jrai New Free, mơthưr kơ plơi mông kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Yua anŭn kơ mơi kiăng lĕ kơ lĕ kơ ană ƀôn sang ta tui duah, tui tơña kơ bruă, kơ tơlơi pơanăp, laih dơ̆ng hăng tơlơi hiư̆m pă ñu či jing. Yua anŭn lu hơnai ta dŏ čruk lian met wa ah, ană ƀôn sang ta ka thâo ƀuh klă ôh. Yua mă mơ̆ng ñu ka thâo ƀuh klă ôh, dŏ čruk lian anŭn ñu huĭ, laih dơ̆ng kơ ñu đing. Tăp năng lĕ ƀuh arăng ƀu khĭn ruă ruê, tăp năng huĭ kơ rơgao mơ̆ng ruă ruê anŭn arăng nao mă, arăng nao čăm ƀing yơh pơtlon. Yua anŭn tơlơi anai mơi lĕ thâo kơ abih bang ană ƀôn sang. Yua dah mơnit mông, hrơi blan thŭn abih laih. Yua hơget kơ mơi kiăng lĕ kơ tơlơi thŭn blan hrơi mông abih laih. Yua dah lĕ hơget ta dŏ huĭ dơ̆ng ră anai. Ta hơnai Yuan kơtit ta amăng jơlan hrơi đŭt laih. Lŏn ala, lŏn ta abih, kyâo pơtâo ta djel. Čroh hnoh ta abih. Čư̆ čan ta, tơlŏ djuh ta, abih lơ̆m mơ̆ ta kiăng hơdip, ta hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn wơ̆t ană biă, ană dăm, ană dra ta hơnai kiăng hlŭn ñu abih. Tăp năng kiăng hưt đa, đa yua mơ̆ng tơlơi hăt ia nao. Yuan yua ma túy anŭn. Đa yua mơ̆ng tơlơi thuốc lắc lu mơta, tơlơi soh sat ƀơi anih lŏn čar Tây Nguyên tơpơngư ta ră anai. Anŭn kơ mơi kiăng pơtă, čang čê ta dŏ hơdip, čang čê ta thâo hiăp, čang čê ta ruă ruê. Mông anai yơh ta dưi hiăp. Tơ ñu mă hĭ ih, ƀôdah ñu pia nao krư̆ ih mông anŭn ih hiăp ƀu hmâo pô hlơi hmư̆ dơ̆ng tah. Yua anŭn ră anai abih bang bruă kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp ta pô, pơtlaih ta pô đôč. Anăm lĕ ôh tơkơn ñu mă kâo ƀơi kah, kơn arăng taih kâo ƀơi kah, kâo ruă ruê, ƀu hmâo čang tah. Anŭn tơlơi mơthưr, tơlơi mơdah anŭn lĕ Jrai New Free lĕ brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Ƀu hmâo pô hlơi ôh ta hơdip lŏn ala anai arăng brơi ta đôč đač. Dram gơnam lŏn ala kơnơ̆ng Ơi Adai yơh brơi gơnam ta đôč đač. Mơnuih tơdang mơnuih ƀu hmâo pô hlơi kiăng djru kơ ta đôč đač. Tơdah arăng djru brơi kơ ta, ta hmâo ia mơñum rơmơ̆n. Tơdah arăng nao ngui pơ ta, ta hmâo sa ñăm pŭ rơmơ̆, arăng thâo pơtlao ruă ruê ta. Thâo yơh đưm đă ră hlâo dih, ta lĕ djru Prăng, Prăng djru ta, djru Mi, Mi bang kơ ta. Samơ̆ ta mă bruă ƀu djơ̆ pơƀut, ƀu hmâo tơlơi pơƀut ôh, ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh, arăng thâo mơ̆ arăng pơkra pơ ta. Yua dah čar arăng tar ƀar lŏn ala arăng pơdjơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn lŏn ala. Yuan pia thế giới. Tơlơi phiăn ta thâo tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn Mi lĕ ăt ñu huĭ mơ̆ soh tơlơi phiăn luật quốc tế. Anăm mĭn ôh lĕ Mi prŏng ñu ƀu huĭ mơ̆. Ñu huĭ soh tơlơi Hội đồng Bảo an dih. Tơpul ñu yua tơpul prŏng. Ta ƀu hmâo prŏng tlưn kơ pô hlơi. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ayŏng adơi ƀôn sang, arăng kiăng ta thâo pơhiăp, arăng kiăng ta hmâo gum gôp, arăng kiăng ta thâo pơlir, arăng kiăng thâo hăng tơlơi pơdjơ̆ kơ ta. Pơdjơ̆ nao rai. Anŭn mông arăng, arăng thâo tŭm, bruă mă ană ƀôn sang ta pô. Ră anai. Anai kâo pơmĭn lăng kơ tơlơi anai ta hmâo gleh ôh. Tơpul ta đaŏ Ơi Adai, ƀu hmâo gleh ôh, kơnơ̆ng iâu laĭ mă tăp năng agut iâu laĭ lĕ mơ̆. Iâu laĭ hmâo gleh ôh, pĕt đih iâu laĭ mơ̆ gơ̆, huă asơi iâu laĭ, đuaĭ hyu iâu laĭ, tăp năng ƀu hmâo iâu laĭ ôh đa. Bruă ta anai kar kaĭ. Yua anŭn tơlơi mơi mơtă kơ ană ƀôn sang ta, wơ̆t dŏ anih čar tač rơngiao, ƀu djơ̆ lĕ anih lŏn čar tơpơngư ta ôh, kơ ta ruă ruê kơ tơlơi tơpă kơ tơlơi anai. Wơ̆t khă dah ta dŏ čar Mi ta mơ̆, khă dah dŏ pơ Thái, khă dŏ pơ Kur, khă dŏ Canada, ta khŏm hiăp. Pô hlơi kiăng hiăp mơ̆ng ta, ta khŏm hiăp yơh. Ruă ruê, anŏ ta kiăng, anŏ ta lĕ. Yua hơnai truyền thông tar ƀar lŏn ala hơnai lĕ arăng tui duah tui sem arăng kiăng mă, lĕ pơhing arăng kiăng sĭt hĭ ană ƀôn sang ta. Đa lĕ ƀuh kâo kơt hiăp kâo lah, nhà báo ƀing gah Yuan kơ anŭn. Ñu lĕ kơ ta. Báo chí Yuan, ta ruê anŭn lơi Yuan lơi hmâo prăk. Hiư̆m pă ta đuaĭ ta ruă ruê kiăng kơ hmâo prăk met wa. Ta ƀu dưi pơdah arăng pơdah brơi kơ ta. Ta ƀu dưi thâo ƀuh arăng pơƀuh brơi ta. Ta ƀu thâo arăng pơthâo brơi ta. Yua anŭn tơlơi yôm ta hơdip lăn. Ta anăm băng ôh pô dih pô anai, mrô sa brơi ta pô ta nao hlâo. Anŭn anai đưm đă ră hlâo dih lu kơ met wa ană mơnuih plơi pla ta ruê nao ruê ruê ta ƀuh hiư̆m pă, tơkơn kơ Mi, tơkơn kơ Mi nanao yơh. Mi ƀu lui kơ ta ôh, Mi djru ta, yua ta djai brơi laih kơ Mi, đưm đă ră hlâo dih. Anŭn yơh tơlơi ta lĕ. Samơ̆ arăng ƀuh lĕ arăng kiăng djru brơi kơ ta. Tơdah ta ƀu pơ̆ ôh, tơdah ƀu ta hmâo gum gôp, tơdah ta hmâo nao ôh hiư̆m pă tơlơi arăng thâo djru brơi kơ ta mơ̆ hă. Yua anŭn grăp mơnit mông, grăp yơh rơ̆p đĕ Jrai New Free anŭn mơthưr kơ ană ƀôn sang brơi thâo krăn kơ tơlơi. Ƀu djơ̆ rơdŏ tơlơi rơngai ôh ta ruă ruê kơ tơlơi arăng tŭ juă. Ƀu djơ̆ ta tŭ tơlơi kơnap ôh. Ta ruă ruê arăng tŭ juă. Wơ̆t khă dah tơlơi kơnap, khă dah tơlơi mơak, khă dah tơlơi dleh dlan, ih khŏm ruê kơ tơlơi ngă sat ih. Pă ih nao pă ih dŏ arăng thâo. Sa čô mơnuih arăng tŭ juă. Hma ta pô, lŏn ala ta pô, kyâo ta pô, hiư̆m pă lĕ. Mơnuih tuai mơkăn, anai kiăng kri tơ čăm ƀing anai mă lŏn ala ta lĕ. Anŭn anai đa pơƀuh kơ tơ hiư̆m pă bruă anai, yua ƀing ñu ih lah bruă đa ƀu thâo jing. Ƀu djơ̆. Čô lĕ pô dih soh, pô dih, pô dih soh, pô dih lĕ ƀơ̆ng ngăn soh, pô dih ƀu hmâo hlơi gum gôp soh, abih bang ta soh sel đôč. Ta soh hơget, soh ƀu hmâo tơlơi gum gôp, soh ƀu thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing, soh huĭ đing. Đa lĕ ƀuh kâo ƀu khĭn rơwe kơ kâo ƀu dưi kơ lĕ Việt Nam ôh. Đa lĕ ƀuh tơ kâo lĕ anai hĭ thâo tŭ jum kâo lĕ, kâo jing sa čô mơnuih sat ƀai ră lĕ. Ơ ƀuh yơh. Samơ̆ ñu pô ñu ƀu thâo krăn ôh ñu hlơi ñu jing. Sang ñu pô ñu ƀu thâo krăn ñu lĕ sang arăng mơ̆n. Ană biă ñu pô ñu lĕ ană biă arăng mơ̆n, ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn yơh, ñu tui hrơi tơnao. Anŭn yơh mông anai, mơnit anai tơdah ta hmâo khăp kơ sang anŏ. Ơi, kơ ană kơnung djuai, khăp kơ amĭ ama, khăp lŏn ala, ta khŏm dah bĕ. Ta khŏm nao sră lan. Hiăp sa boh tơlơi, ta khŏm pơjơ̆ nao rai hăng tơlơi geh găl, nao pơnưl arăng kiăng phat kơđi kơ ta. Pơhmô sang anŭn arăng kiăng pŭ sang anŭn tŏ ta pô sang ñu thâo. Ñu kiăng ih pŭ sang hmâo 50 čô, ƀôdah 100 čô kah ih dưi yŏng sang anŭn. Samơ̆ nao mơ̆ hiư̆m pă, nao mơ̆ dua čô, 10 čô, pă čô. Nao mơ̆ ană ñu, arăng brơi yŏng mơ̆ sang. Ƀu brơi. Arăng thâo ta nao yŏng ƀu anăm ôh. Yua hơget kâo kiăng pơhmô tŭ tơ anŭn yŏng đơi. Anŭn brơi ta pơñen. Mi lĕ ƀu djơ̆ ñu ƀu ƀuh ôh, ană Tây Nguyên tăp ngư ta arăng tŭ juă, čăm ƀing grăp thŭn. Ƀu djơ̆ phrâo anai mă mơ̆ng hlâo, mă mơ̆ng thŭn 75 dih. Arăng thâo klă mă lĕ, ƀuh đah đong ta mơ̆ arăng ƀuh đah. Samơ̆ ta pô lĕ, ană ƀôn sang ta pô phŭn ƀu lŏn lĕ, ta thâo ƀuh ôh. Ta kơnơ̆ng ta tŭ mă bruă kơ arăng sum ao. Tui kâo hmư̆ ơi, rơgơm ơi kâo đưm đă ta hlâo dih ruă ruê. Ta hmâo sum ao čŭt, nao ngă mă tơhan đôč. Nao hrăm hră. Kiăng hmâo sum ao čŭt. Ta kiăng ƀơ̆ng prăk blan. Nao ngă mă tơhan ƀơ̆ng prăk blan. Ơ ƀuh yơh. Yua anŭn ñu ƀu thâo krăn ôh kơ lŏn čar ñu pô, kơnơ̆ng kơ ñu thâo mơ̆ tơ anŭn đôč. Yua kơ lĕ, yua mơ̆ng ơi yă ƀu khĭn lĕ ôh tơ ñu. Anŭn yơh. Anŭn ră anai ta ƀuh klă laih ră anai, arăng tŭ juă tơ anŭn, đưm đă ta hlâo dih. Đah đong ta mơ̆ arăng tŭ juă mă anŭn ta. Ta ƀuh laih, ta thâo laih. Anŭn ta nao bang kơ Mi, bang kơ Prang ta lĕ, ta hiăp ƀah ta đôč lĕ bang. Samơ̆ arăng ƀuh laih kiăng ta bang yơh, samơ̆ ta nao mơ̆ hiư̆m pă. Nao mă klâo čô, arăng brơi mơ̆. Arăng ƀu thâo khĭn brơi pơkơtao. Tơdah arăng brơi ta lĕ ta huĭ ta rai, ta pơdjai dơ̆ng ta pô ngă ta pô. Ta ƀu anăm glăm ôh sang anŭn. Ta ƀu anăm rŭ ôh tơpŏng anŭn hiư̆m pă. Kơ ta pơhil dơ̆ng ta pơngă dơ̆ng ta pô. Kơ ta lĕ mơnuih djuai hrĕt biă. Anŭn hơnai rĕ lĕ abih bang tar ƀar lŏn ala ră kiăng hmâo tơpul, Yuan pia lĕ đồng minh. Tơpul kah dưi ngă abih bang. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ha čô ih dưi ngă. Bruă lŏn ala, kâo mơ̆ lĕ bruă Ơi Adai, ôh bruă Ơi Adai ñu pha reng bruă lŏn ala. Anŭn yơh ta lĕ ƀuh kâo anai Ơi Adai lah, kâo đaŏ Ơi Adai, hmư̆ Ơi Adai yơh mă bruă brơi. Hmư̆ Ơi Adai yơh djru brơi. Kơnơ̆ng kâo hmư̆ Ơi Adai. Ơi Adai ñu brơi laih kơ ta tơlơi pơmĭn, bruă mă, tơlơi pơhiăp, tơlơi luă gŭ, lu mơ̆ng ta mơ̆, samơ̆ ta ƀu yua. Bang kơ Prang, bang kơ Mi, arăng ƀuh ta mơ̆ tơ ñu sa čô, 10 čô, 20 čô, 30 čô, ta kiăng arăng kiăng arăng ngă, arăng ngă pơ ta arăng ngă. Arăng ƀu lĕ pă ih nao, sel đôč arăng thâo, arăng tŭ juă. Arăng lĕ anŭn. Samơ̆ ră anai sa čră hră lan tăm. Tơdah 1000 čô, 200 čô, 500 čô, 1000 čô. 1000, 1000. Mơ̆ng anŭn tăm yơh. Anŭn ih dưi yơh, ih mă bruă kơ ană ƀôn sang. Ih dưi yơh, hơget ih kiăng ngă. Hă dah ih kiăng gum gôp ngăn djru ƀôn sang dưi mơ̆. Ih gum gôp ngăn ih nao jưh ƀơi anih mă bruă quốc hội Mi dưi mơ̆. Anai tơpul dih pơ klâo čô, tơpul tơpă čô dih ngă mơ̆ ñu, dih ngă mơ̆. Hơčơlan črăn ih kiăng bruă đĭ čar đĭ yơh, samơ̆ hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai lĕ. Pô hơčâo dŏ pơngŏ čô dŏ pơyŭ. Ñu ƀu thâo jing ôh tơlơi anai. Tơlơi anai wơ̆t kâo hăng ih ta ƀuh abih bang tar ƀar lŏn ala ta thâo tơlơi anai mĕt wa. Ƀu djơ̆ ta ƀu thâo ôh. Čô nao čô huĭ kơ prăk, čô nao čô huĭ kơ prăk. Pơ ta đuaĭ čar arăng yua hăng tơlơi abih bang kiăng kơ prăk yơh, pơ ta dŏ huĭ kơ prăk anŭn hiư̆m pă. Anŭn tơlơi huĭ kơ prăk anai yua hơget? Yua dah pô phŭn djă bruă ñu ƀu thâo jơlan ôh, kơnơ̆ng ñu thâo mơ̆n anŭn ñu kŭt hmư̆ arăng ôh. Anŭn ta pơdơi lăng kơ ƀu ngă bruă ƀu djơ̆ ta anăm hil kơ anăm ƀuah kơ brơi ñu dŏ ƀơi anŭn jai. Pô mơkŏn lĕ mă bruă pơla brơi dơ̆ng. Anŭn yơh anŭn đưm đă ră hlâo, rơnŭk đưm đă ră hlâo, ơi biă thâo kơ kơsô dŏ hơdip hiư̆m pă, ơi khua ră hlâo. Yua mơ̆ng tơlơi prăk mơ̆ tơlơi rŭng, ƀuh. Thậm chí biă mă thâo kơ bruă kơ ƀuh mơ̆ soh, ƀing tơkai tơngan ñu anŭn yơh soh tui ih mơ̆, ih ƀuh yơh, ană plơi pla ñu lĕ. Ƀing tơpul kăp, phung kăp lĕ. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa ană tring, brơi ta thâo pơñen kơ lĕ, ta anăm lăng ôh kơ tơlơi soh anŭn ta pơlui hĭ bruă kơ ană ƀôn sang ta. Ta anăm lăng ôh tơlơi ƀu djơ̆, ta mơmuč mač hăng ta. Bruă ñu ƀu djơ̆ ta brơi, brơi jai. Pơ ƀing dŏ ñu lăng pran nao wĕ. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ mơ̆ng Việt Nam dih yua kơ pơsua kơ prăk ôh. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ mơ̆ng lŏn čar tơpơngư ta dih ta pơsua kiăng ngă khua ôh. Ta mă bruă ta kơtưn kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta kơtlaih. Hmâo tơlơi rơngai. Hmâo lŏn ala kiă kriê wai lăng ta pô ta kiăng. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ kiăng pơdrŏng sah. Anai ta nao phê arăng, nao phê tơpul djă bruă anŭn sĭt ƀă. 100, 200 anŭn ta rŭng hĭ. Lĕ arăng ƀơ̆ng hĭ ta lui hĭ. Dŏ hĭ ča, hĭ čô, pô dih mơsĕ, pô dih mơsĕ. Hơdôm pin ta či či. Anŭn anai pô anai kơ ƀu triu jing ôh, ñu ƀu thâo djă ngăn ôh, ñu anŭn pơdơi ñu jai. Ĕp pô mơkŏn lĕ. Ñu kơ ƀah mơnuih, ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Khă dah ta ƀu thâo Mi ta mơ̆, ană biă ta thâo, ană čô ta thâo yua tơkư̆ anai yơh. Hơnai rơnŭk tui, hơnai rơnŭk rơgơi, kơnuk kơna hơnai Ơi Adai brơi rĭm čô tơpul mơnuih. Ih ƀu thâo ih yŏng mă. Ih ƀu mơ̆ chủ tịch nước Việt Nam ñu thâo mơ̆. Nguyễn Phú Trọng, Phạm Minh Chính ñu thâo mơ̆. Nguyễn Xuân Phúc ñu thâo Mi mơ̆. Ñu ƀu thâo Mi ôh. Sa yua hơget ñu dưi nao hiăp mơ̆ quốc hội Mỹ. Yua hơget ñu dưi nao bưp mơ̆ tổng thống Mỹ. Ih ƀu mơ̆. Ta ƀu pơmĭn ôh kơ tơlơi anŭn. Ta kiăng ta pô ih thâo Mi. Ta kiăng ta pô ih thâo hră. Dah ta thâo tui, samơ̆ ta hmâo mơ̆n tơlơi kơƀah. Ơi Adai ñu brơi tơlơi tui ta phara phara. Ta ƀu thâo samơ̆ ană biă ta ñu thâo. Ană biă ta thâo, čô ta ñu thâo. Ƀing ñu anai yơh ngă interpret pơ ta. Phiên dịch pơ kơ ta. Ta lĕ plơi kơnap, brơi ană dăm, brơi ană dra nao. Plơi jhul ƀing phung tha ta nao. Yua anŭn ta thâo ƀuh kơ tơlơi anai yơh. Anŭn mông anai hlâo čih mông, pih mông laih, ayŏng adơi plơi pla khăp ing Jrai New Free, pơhŏk mă ih kăp lăng kiăng tlaih čun bruă rui kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Dŏ bruă ƀuah, lĕ dŏ đing kơ bruă ngă tơngă, ră anai. Hmâo mơnit mông mơ̆ng đung lŏh lŏh dơ̆ng, ih ƀing ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ruă rê, ruă ruai, ka ƀu tŭ mơnum ôh, lĕ ka ƀu thâo hmư̆ klă ôh kơ tơlơi mă tlaih čun anai. Hmâo mơnit mông ƀing ih lĕ kơ lĕ ƀing lŏn kơ mơi, lĕ dơ̆ng tlaih čun, hmâo mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ kơ ih ƀing hăng tơlơi mơi ƀuh, hăng mơi thâo. Bơni ră ƀan ih pula ƀai.